no tse di dirilweng ke buisana jalo le Rre Jobe Manga yo e le moitseanape wa tsa itsholelo e le baganeng le tsa tikologo matlotlo jalo me ke go amogele Rre Manga mo Botswana Television. Ke a leboga Raitso. Gongwe re ka simolola ka go tlhaloganya gore o le mongwe ba bane ba emetse lehatshe le ko mosi wa Thunya Victoria Falls ka re garela hela gore phutego e tota e ne le bagane leng bile a se khonna gongwe re tle re tlhaloganya. Ya ke a leboga. Go nka supa hela gore ga re bua ka phutego yena re buang ka yone ka se bile ke a bolesome le bothano go supala gore go na le tsekedi a tshwarwa pele ga e nna teng. Re bua ile gore ne re le ha Zimbabwe Victoria Falls o lo ga se kgaka thata go tswa ha re leng teng mo Botswana. Mme se se tona thata ke supe gore tumalano yone ya ka re convention ke ngwa ya tse di kgologolo thata ka isimolotse ka ngwaga wa 1971 mme ke re ke yone ya ntha mo ditumalano tse di shetse kana mo re ka re go bitsang re di multilateral environmental agreements ke yone ya ntha ke ne pula madibogo mo go tsene tsotse ka go herelwana ga tsone mme ka jalo ya kopana morago ga ngwaga tse tharo go kopana go lebelwa thata di kgantsa gore go dirwa jang ka tsa madi go ya ko pele kana re di budget tsa yone go ya pele sa o be di kone go ntšhatsa ditsamaiso tsa lone le khota lone la Ramsar Convention kana tumalano ya makgobokgobo e re buang ka yone mme e ne re mo go yone e ne se pharologane tse dingwe e ne e tshwana le tsone se ne re sika le tse se tona kone mo go teng ka se kgwa mo go teng protecting our wetlands for our common future. Okay. Ka mantswe a mangwe re somarela di makgobokgobo a rona go rotle re ne le bokamoso jo bo rileng re sa togele ope ko nte jaaka se o buile di kumane tsa rona. Okay. Mme se re boneng se diragala ke gore re ne re dira mo go teng go lontsha kana go supagatsa mo ka sekgwang ba go bitsang ba re wetlands outlook. Se se supang ke gore mo di makgobokgobo a rona lehatshe lotlhe a na le kana nka re ke value ka sekgowa ga ke tsong ka dirisa loko la Setswana boleng jo le gore gona gompieno ka re bua jana ke about 39 trillion USD kana re dirisa madi a ma-America a go boela morago makgobokgobo a rona mo Botswana ka o akaretsa lona lehatshe lotlhe global outlook e lebella lehatshe lotlhe makgobokgobo a rena lone mo lehatsheng ka bophara 39 trillion US dollars didika kana re hitile million re hitile billion ya no trillion ke mo go sa balege mo akere okay go ra go tsamaela mo goreng mo teng di services tse di tswang mo teng kana se re se tsang mo teng ga makgobokgobo kana re bua ka gongwe dijo tse re di tsang mo teng melemo e re tsang mo teng metsi le tse dingwe jalo ga di isiwa ka ha madi di heta 39 trillion mme la go ntse jalo go no go supagala gore mme a tsweletsa anyella go supagala gore mo dingwageng tse di hitileng since 1970 tsena re leng teng re latlhegetswe ke makgobokgobo a ka heta 400 million a se tsa re latlhegetse ga o simolola 1970 o tlo tsena re le teng gompieno 400 million le mokala le madi kana le mokala le di hectare kana le mokala le di cubic ke le mokala le 400 million wa 400 million le di hectare ntate di ekere di 400 million di setse di re latlhegetse e le makgobokgobo lehatshe lotlhe ka bophara yana ga re lebella gore re tsa mo teng re ja mo teng go supala gore madi a ntse a ya ko tlase kana tse re di tsang mo teng kana di-services di ya ko tlase se sengwe supala gore 25% ya di tse re nang le tsone kana makgobokgobo a re nang le one mo lehatsheng le le ka kwano mo seemo se e le gore ga se seemo se se siameng ga a sothela a ntsha sa tshwanetse gore a se ntshe jaana ke bua tsone dijo tsone tse go re thusa go lwantsha yone mesi ya tepolo e mo loaping le tse dingwe ga a se thola a kgona ka gore a kgothelesegile mme la go ntse go ntse yalo go supala gore jaanong go nyelela ga one ka bo gone hela go nna le seabe mo go nna le kgang tsa di-water security ka Setswana re ka re gone gore re thoke metsi a re a dirisang kore go threatena kana go ama metsi a re nang le one ke tsa mo Botswana setse o itse gore ga le lehatshe le le biwang go te semi arid kana arid
so re sekaka so a ka makgobokgobo a nna a nyelela ka ntsha sekai hela gore matšha a re nang le one ka kgalagadi ga a simolola a nyelela ka bongwe ka bongwe go raya gore a se re na le metsi a re ka a siela batho bao ra hela re tsaya metsi gongwe go tswa go sele re a tisa kwano ra isa gone go kgalagadi se sengwe ke one kganya gore makgobokgobo go supagala gore a re thusa go lwantsha dikgang tsa phetogo ya loapi manokonoko a phetogo ya loapi ka jalo go raya gore ga go diragala jaana ga ntse a nyelela re nna le mathata se sengwe ke yone kgang ya gone gore diphologolo tse re nang le tsone dithare tse re nang le tsone kana biodiversity go diragala gore e helele e nyelela ka gore makgobokgobo a ka bone a helela a e le gore a nyelela le one ra itse gore mo Botswana ha o lebelela ka ga dikgaolong tse di ka bokone thata-thata ko Kavango go ne go ithaya diphologolo tse dintsi teng go ne go ithaya dinonyane tse dintsi teng go ne go ithaya gore go na le dithare tse di harologaneng teng ga makgobokgobo a nyelela dilo tse le tsone di a nyelela so go nyelela ga one ga gore go nyelela hela ra re go ama le dilo tse dingwe tse di harologaneng ma ke go botsa mahatshe ana tsene phutego ya COP15 kwa mosi wa Thunya Victoria Falls e le mahatshe a Afrika hela borwa jwa Afrika kana Afrika yotlhe kana ne ba tswa kwa borwa le kwa botsheka jwa lehatshe lotlhe ne go diragala ya sale ka ha le khota kana tumalano e diragatswa ka 1971 be re ka 1975 be tsena mo tiriso go tsena gompieno se tsena le maloko a le 172 so ke batla go tlhaloganya gore ona maloko a ba bangwe ne ba tswa ko Asia ba tswa ko Europe ba tswa ko kontinenteng ya America ba bangwe Africa ele kopano kana ne ile rona ma Africa hela re ipua sentlwana mo 172 yo a go itse gore mo Africa hela 57 52 53 so go ra gore ke le hatshilote ka bophara le kopanetse gone ko mosi re kopanetse ko mosi wa Thunya Victoria Falls no potso ke gore a go ne le ditumalano dingwe kgotsa melaetsa mengwe e ile gore ke yone ya konokono e bile ha ile gore go ne le ditumalano dingwe tse di nileng teng ditshwetso dingwe tse di tserweng melaetsa mengwe e ne one le one e leng gore ya utlwala e ntsha tlhogo lona le lehatshe la Botswana le bile ka tseleng tsenyang le gone gore le re tlo diragatsa eng gore tle re kgone se se builweng le rona se re ikentse ko morago mahatse a ntse le sebaka sa go bua ka ditumalano tse di harologaneng mme nka supela gore go ntse le di-report di ka tshwara bo 7 kana ke re bo supa di tswa gone ko lekgotleng le le tsamaisang e le di-report hela gore bolela re ntse go diragalang bo go nna le ditumano di ka tshwara bo 25 a ka ne ke bua ke go ntšhagatsa tsamaiso yone ya lekgotla lonele kana ya tumalano yone so 25 ya ditumano tse di harologaneng tse di a harologana tse dingwe tse di buang ka kganya gore bašwa re ba tsenya jang go tswelela ba le bone ba nna le sabe tse dingwe di bua ka gone gore go ya ko pele mo go teng strategic plan ra go tswelela re dira jang ka strategic plan se re tang ka sone kana moalo o re tang ka one mme ga se mong hela go nna mo go teng di-side events di ka tshwara bo 52 side events ke mo ile gore la kopana ka ga bothoko re supa gore rona re le Botswana ntse re dira jana go re leng teng la belana ko nkuru le maele go ntse jalo re buisana gone gore go a pele ha rona re lebeletse ka makgobokgobo a rona a tsamaisiwang ka teng rona ntse re dira jana gongwe le ka kopa mo sentse re se dira ke ntsha sekai re le Botswana re le ra supa gore rona re na le ditoropo tse pedi tse re di tsentseng mo ngwageng tse tharo tsonetse gore di nne tsone di-wetland cities gongwe ebile ke a pšhagapšhaga ke itse ke tsefe ditoropo tsone tseo tse leng gore le batla di nne ditoropo tse e leng gore di supa bokao jwa metsi a re nang le one le makgobokgobo bontlenyane jwa teng ke ditoropo dife e le ngwaga o simolola toropo ya rona ya ko Shakawe ya thomamisiwa ya le wetland city kana le toropo ya makgobokgobo Shakawe ke toropo Shakawe gore go ya ka mo go teng wetland city accreditation scheme ha go nang ke botsa ka bomo gore motho a ipotsa go rena o Shakawe ke toropo kana re dirisa lereo le re lebile tiragalo ya kganya makgobokgobo le ka mo lona le bitsang ka teng go ntse yalo go na le mo go teng wetland city accreditation scheme ka ta se ga tumalano yone jaanong yone gongwe le gongwe ga e leng gore go na le kokoano ya batho ga bo go dumalana gore ka nna lehelo le tsamaelanang le ka go tlhokomela makgobokgobo go bitsa gote ke toropo rona Botswana re itse gore Shakawe a se toropo ke motse mme
ka ha tsamaiso yone e bidiwa toropo so re ta e bitsa toropo re ta letela gore e bitse toropo ka nako yone okay e leng gore e supa makgobo a dirisiwang ka bokgabane a kere go ntse jalo a ke go botsega ka e bile re gangwe le gape re tle re utlwe e le gore makgobo ga se metsi hela gongwe ga o heta sutlha yo sa tshabeng mmutlwa e leng metsi ha wa hella bo heta serope sa kgokong e tona bole ke tlhabololo e leng seretse ga o ya go tla sentse o totomela go tla se tlatse go gato go na le ole e seng kana ka sepe mo makgobokgobong se go le bolona a rona a bo ka bango go ba maru go le kae gore go ka tswa go na le di oil reserves di oil ela e seng kana ka sepe e leng gore e ka e bile ka re tsaya re isa go ga go ise go thomamisiwe gongwe ga se maikalo a me gore nka bua ka gore ga go na le oil kana ga iko se ga ke itse ga se ke utlwele moshwadile mme se ke se itseng ke gore makgobokgobo ko nte ga metsi hela a ka ke ne ke bua gante le gore e re thusa go lwantsha le yone phetogo a loapi go supagala gore makgobokgobo a tshwara mesi a goga mesi yone carbon go tswa mo phego go a isa ko tasekwa go heta le tsone di-forest kana di kgwa tota so a na le ditiro tse di harologaneng gongwe le tsone di-mineral kana di tswa mmu di teng ga taseka e ka re ga go nang teng le lehatsha re itse go na le go itela go dupiwa go itse go na le kana ga go na mme maikaelo a rona ke gone gore rona re tlhokomele one makgobokgobo ga re se re tsenele thata go tsa di tswa mmu le tse dingwe ne re ka eletsa gore nne makgobo go ya go ileng go sena di tswa mmu tse re mme ha e le gore a ke re ne e le gore go na le oil e ka dirilwa kana ya gopiwa ka botswerere jo e leng gore ga e kgotlele tikologo ke nngwe ya dio tse leng ke e botsa ka bomokganya oil kgotsa sepe se ka nna se tswa mmung sa tlhatlhwa go tswa ka koo ka gore a ke re lehatshe re swantse re diversify kana re kabakanya itsholelo gore ha re na le makgobokgobo ana mme a na le morwarra one a ole a re ka se ke re bone gore re maena ka tselentseng ya ke batla go botsa kganya ha o bua ka itsholelo le gore re ka nopa sengwe mo makgobokgobong kana ra dirisa ka tsela e leng gore a re solagela mosola re le batho go na le kganya coexistence go nna teng ga go tshela ga diphologolo le batho mo lehelong le le lengwe hela ha le ya tlhatlha ko makgobokgobong ya ama yang kganya itsholelo ka gore a ke re bone batho ba tshwara ditlhapi mo one metsia ba ja se ba se jang mo metsing mme ba tshwantse gore ba nne yalo ba ntse ba tlhalehile ka gore ba le podimatseba ka gore tsone diphologolo gape di borai itsholelo ya makgobokgobo o lebile go nna teng ga batho le diphologolo the coexistence yona ha le e bua e a re ama ya matshelo a rona gompieno ha le ne le ko mosi wa thunya era se re se itseng se re se tlhaloganya ha re le kwa gantsi ha re bua re na le go tsenya mo go teng local communities kana batho ba mo motseng kana di tswa mmutse kana meamuso ya thologeng re direla batho ha re dirile gore e nne ho re dirile gore batho ba kgone go e dirisa ba itshetse ga ke simolotse ke bua ke re go na le mo go teng di-ecosystem services kana se re se tsang mo teng ga makgobokgobo re tlhokomelela gone gore dikumane tse di tatang ko morago di ithele se re sa anywang gompieno le bone ba sete ba se ithele go tla ga batho le makgobokgobo gore kgona go nna teng ga ntse re gola ka dipalo jaana go raya gore re kgona hela re a kgotela ke sone se re tshwanelang ke gore re tshwanele ke gore yana re dire gore re ka ga re planang ka teng ka ga re dira dilo ka teng go tsamaelane le ka le gore dikukumane tse di tata ko morago di tata di ithela seo mme ka bokhutshwane hela dithapi tse ba di tsang mo teng lethaka le ba le tsang ba gang ka lone le le tswang mo nokeng re batla gore go a pele ba tswelele ba di dirise ka mantswe a mangwe re di dire re tlhokomelela makgobokgobo ya bone batho ba re ba ithelang gone mme ba di dirisa e le ga se nnela ruri a re bue ka mme dithulaganyo tse di leng teng strategies mananeo a le hatse leno la ipeileng pele a ile gore a ka kgona gore a ka tsenngwa mo tumalanong mo tirisong a ile gore a ka kgona go thusa se le kang go dumalana ka sona a rona re na le tsamaiso e leng teng ya makgobokgobo a re ntse re na lone la ditso nya me a rona ra tlhokomela yana e bile re na le moalo ke o a supa re na le ditsetlana ke tse di a supa tse ka tselentseng yana re simololela ka gone mo go teng one moalo one ke bua ka one go simolola gone o ne re dumalana ko ha re ko Vic Falls re simolola gone ko kana mo go teng strategic plan ha re ta kwa tshwanela go rana ro tsenge mo Botswana mme go tswa go re tswang teng re ntse re dirisa mo go teng di management plans ha o ka gakologelwa makgobokgobo a re nang le one a thata ya tumileng ke ya o Okavango Delta a tsamaisiwa ka mo go teng Okavango Delta management plan se go dira gore se se diragala se ka sa gothana mo teng ga Delta mme go a pele
mo diwanga tse tharo tse ditatse ra go leka gore re nne le makgobokgobo a mangwe a lebilwe mo lehatsheng ka bophara kana a recognize a lehatshe lote ka bophara go tshwana le o Okavango ke sengwe se re ya go se dira sa bobedi ra go dira mo go teng National Wetlands Inventory kana ra go dira dipalo re na le ona le kae tiro ya one ke eng a ha kae a tlhokomelesegile ga le kae re tle re itse gore a ha kae bile a na le mosola go le kae se se di ka lla go se dira go apele ka jalo di mmalwanyana se re batang go se dira go apele mme re guidiwa kana re setse morago yone tsamaiso yone ya 5th National Strategic Plan sa the Ramsar Convention. Okay. A re bua ka kganya re se ka metswe mebedi hela pele ra go dikganya tsa rona tsa Setswana ka tla tlo garele la ke sa botsa se Kasane Kazungula gore ena no polo ile gore nka ba na maiteko a bona la mo go somare le makgobokgobo a kere mme gongwe o boe ya karetsa o bona gore le ha se la rona la Botswana lona ha le lejwa ke balekane ba bone mahatsa bangwe a ba re bona re dira bontle mo go somare le matlotlo a rona a makgobokgobo a metsi kgotsa re iphitlhelele gore go na le matshositse mangwe a ile mo nakong ya gompieno a ka re boihisa le gone gore o boe garela gone gore kana re bua ka le hatsele le gore le bana ke kgotlo ya itsholelo mme re bua gore tikologo le tshomarelo tikologo e ka busetsa gongwe ha o ka e garela hela molaetso wa go kobohelong a minute and a half ke a leboga ke tswela ke tla di tshwara tse di botsa teng mme ya ntha ka gone kganya Kasane Kazungula le Shakawa sa ntlha hela gore ba go tlile ke di-wetland cities go lebelelwa ditsamaiso tse di dirisiwang ke lehatshe go tlhokomela makgobokgobo a gone go so ka bokhutshwane mahatshe a re bona ile gore re le Botswana re gata kgakala ka go tlhokomela makgobokgobo e se makgobokgobo hela le lehatshe hela ke ra di tsa tholego tse re nang le tsone ke sone re heletse re hiwa di-certificate tsone go supa gore indeed ba dumela gore re tlhokometse makgobokgobo a re nang le one mo go ga ke tsena mo go ya gore itsholelo makgobokgobo a ka tisa go le kae a ka re thusa ya go thusa itsholelo sa ntlha hela re itse tourism e re nang le yone bontsi jane e thata ka ha north e beisitse kana e dira sengwe le sengwe e lebeletse gone makgobokgobo sa bobedi ke gone gore go a itshupa gore go na le dilo tse di tse di tang go supagala gore 30% ya mmu wa makgobokgobo ko no o tshwereng di-carbon so go raya gore ka simolola le rona ra ithekisa gore re tlhokometse re thusa go lwantsha manokonoko a phetogo a loapi re ka jalo le rona re ka bona mo go teng di-carbon credits so go re simolole re bereke le gone gompieno go na le mo gongwe gate biodiversity credits so ka mantswe a mangwe ga o tlhokomela sentle se o nang le sone o ka ta wa re nya ke dira yana mahatshe a le gore a kgothela ba thise madi mo go wena gore nya ka nnete o dira se se tshwanetseng se sengwe ke kganyela ya gone gore go apele go na le mo go teng di-funding mechanisms ke tsore nka bo Global Environment Facility go ntshetswa madi go leka go dira di-project tsa rona tse di ka tikologo di ka nna le madi a tswa gone ka ko ka bokhutshwane jo bokalo go na le dimmalweng ke a leboga se re Jobe Manga ha nena go se mabeefing ka bo tswella o re tjela makgobokgobo ka ebile go lebega ile o le mantsutsudi wa dikgang tse dintsenyana ena go ile mene ke batlile go botsa ka kganya gore makgobokgobo a le ba hela a go dimo ga lehatshe dinoka yalo le matšhaleng kgotsa underground water a lone mo teng ya ke itse 5 seconds ha re makgobokgobo ga ngwe ba tsietse ga ba tsela gore ra Okavango le dinoka hela re ra di aquifer metsi a go tase ke makgobokgobo matšha re na lone ke makgobokgobo megobe metona re na lone ke makgobokgobo ha metsi a emang teng ka nakwana ke makgobokgobo lone makidi lone makidi likidi kana ke ha metsi a emang teng mekgatshanyana ile matshwago a metsi a ka hatlase aquifers ke a go leboga monga tla bo gape re go laletsa gape o tlo a rogana rona ka tselentseng jang ke a leboga se motsana wetso re weditse ska suta pota ka ha o tswo mphitlhela ke go tshwaretse dikgantsana go ya bosupa ile tsa Setswana re di go haka tsela e tlhololo a nne kagiso